Намар болоходо таряа хуряалга эхилдэг. Хотымнай ажаһуугшад таряагаа хуряажа эхилээ гээшэ гү? Байгша ондо хэр зэргэ ехэ ургаса ургуулһан байнаб гэжэ асууя. Та таряа тарадаг гүт? Таряагаа мүнөө абажа эхилээ гүт? Үгы, таряан гэжэ манда үгыл даа. Квартирада байнабди. Үгы. А юундэ? Давно уже здесь живём, нет возможности, нет участка, чтобы посадить, а то бы с удовольствием, конечно. Үгы, би вообще студент. Аха, а ямар нютагайбта? Агын. Агада юумэ тарадаггүй гүт? Үгы, район ябадаггүй, эндэ байдаг. Мүнөө үшөө эртэ байна. Юугээ, помидор юумэ абажа эхилээ, огурцы. Сажаем, ага. А вы из Улан-Удэ, да? Нет, мы не с Улан-Удэ, мы приезжие. А откуда приехали? Мы из Республики Саха-Якутия. Огородтой, ну. Юу тарадагта? Огурцы, помидор, лук. Ну, иимэ хортообхо таряаб. Үгы. А юундэ? Нютагта байдагта, ха? Ямар нютагайбта? Зүтэлүүр. А юундэ тарадаггүй? Хүмүнэ. А та гэртэхинтнай тарадаг гү? Түрэл гаргалтнай? Мама ехэ яадаг. А танай һанахада, энэ үбэлдөө энэ сэн бододог же. Мүнөө тиихэдэ зун соогуур сэн унахадань всё равно гоё гү, бараг гү? Ну, нормально. Привыкли уже. Но. А энэ огурцы юумэ абаад, аха, огурцы юумэ абахадаа магазинһаа, дэлгүүрһээ, та тэрэнээ солилдог, элдэб юумэ хэдэг гүт? Хэнэ, аха, огурцы юу, центральный рыногһоо абаад, солилхо, лечо, энэ тэрэ хэжэ даа гэртээ. Ну, стараемся всё покупать на рынке, конечно же, такое там изобилие, с удовольствием делаем заготовки, потому что всё равно натуральное есть натуральное. Тэрэ ажал болоходо минии хуу нүхэр хэдэг тэрэниие ажалынь. Би өөрөө тэрэниие өөрөө уһалха, хуулгаха тиимэ ажалтайб. Ну, тиигээд одоо юун байна һэм даа. Үхэр нюдэнэй хулганаб даа, тиигээд баһа тэрэ. Ну, уже заготовкануудаа хэжэ эхилээ гүт? Консервирование юумэ хэжэ эхилээ гүт. Һамган тиигээ юм. А мүн ямар та жэмэс юумэ ургуулһан байна гүт? Хорой соогоо үлэгдэ сэсэг таряа гүт хотя бы? Үгы. Выращено на огородах, особенно продают, когда частные бабушки своего участка, всегда с удовольствием покупаем. Минии юун болоходо 19 юун болодог. Хулгадаг юумэн. Лугһаа эхилээд лэ, мандиһан байна һэм даа. Огурцы, помидор, свекла. Жэл бүхэндэ гээд хулгадаг. Жэл бүхэндэ, аха. Хотымнай ажаһуугшад яһалхан ургаса ургуулһан байна. Харин та таряагаа хуряажа эхилээ гүт гэжэ бэшэхэдэтнай болохо.